Хабарымызды жаһан жаңалықтармен жалғастырсақ. Евроодақтың сыртқы саясат жөніндегі жоғары комиссары ұйым елдерін Украинаға әскери қолдауды күшейтуге шақырды. Бұл туралы Жозеп Барель Мюнхендегі қауіпсіздік жөніндегі конференцияда мәлімдеді. Өз сөзінде ол Европа маңызды шешімдерді қабылдауда ұйымдасып тез шешім қабылдау керек деді. Біз Украинаға әскери көмекті күшейтуіміз қажет. Бұл істе сөз бұйдаға жол бермей, жылда мәрекет етуіміз керек. Себебі қазір Украинаға қолдау өте маңызды.